Үтүө күн буолуохтун эһиги аһаҕастык диэн биэриини көрөҕүт. Бүгүн студиябытыгар кэллэ Россия үтүөлээх учуутала, Россия уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, үлэ бэтэрээнэ, тренер, уонна оттон үтүө санаа бэлиэ хаһаайына Юрий Ошепков. Юрий Иванович, здорово. Здорово. Дьоттон эн бастаан, олох бастаҥыттан оттон биллэн турар боксаннан дьарыктанан хаҕалаабытын, онтон боксаҕа тренердээбитин, Ленскэйгэ. Дьэ онтон хайдах онно хайдах хайдах этэй, хаһан этэй? Вот ити мен балаҕана дойдум була Натура диэн Ленскэй улус. Онно була мин төрөөбүтүм. Ол төрөөбүт бир баллана Кэргэннэммитим. Ол кэргэннэнэн бараммын учуутал идэтин талбытым. Кэргэним был учуутал, эмиэ начальник класс учуутала. Мин булан ол именно филиал диэн баар буолааччы бөһүөлэктэргэ. Онно тренеринэн бокса тренеринэн ананан үлэлээбитим. Оттон эдэр дэххитпиттэн боксанан эрчиллэр этим оҕо сылдьан. Онтон сылдьан оҕо сылдьан эрчиллэ сылдьан физкультурнай Тиэхиньикумҥа киирбитим спорт кэннигэр Красноярскай куоракка. Ону үс сыл үөрэнэн бүтэрбитим. Бүтэрэн бараммын дойдубар кэлэммин оҕолору эрчийэн хаалаабытым. Мода курдук ба? Ол хаҕана бокса? Ол хаҕана бокса, оттон уол оҕо бокс, боксер диэн туох буолла дии, эр киһи спорда буолла. Онон буоллаана бүтүн бөһүөлэгин бүтүннүү боксер буолаабыттар оҕолор. Онон Эмиэ ити биир үчүгэйдээх, хайдаххына ханна баҕара хулуспалыы им бардахтарына кинилэргэ оттон бэйэлэрин син биир көмүскэнэр, хайыыр, кыра-хара хака дьоно син биир бэйэтин токтуохтаах. Аха, конечно. Ол иһин буоллаан биһи именно оҕолору направляйдан бут туохха эрчийэр буоллаан дии. Кинилэргэ именно спортка эрэ такаһан диэн буолбакка, бэйэлэрин эмиэ көмүскэнэллэрин эмиэ наадалаах курдук диэн. Оннуккунан болотун нуучча иһэр үөрэммит киһи быһыытынан элбэҕи билэр буолан атаҕастыахтан сөбүйүн диэн. Маннык эрчийэн оҕо бөҕө эрчиллэн таххыбыта, мин кандидат маастардар иитэлээбитим. Онтон була бу туохха Пауэрлифтиҥҥэ кэлэҕин да? 2000 Хыллаахха үтүө дьыаланы оҥорон туох бутун бастакы президенттэн знак ылан турабын. Улахан баа туох отоскула тыар спортивный площадка оҥорбут. Онно туохха знак хаайын тексибитим. Үтүө дьыала кэннигэр. Ээ бэйэн кыаххынан дьэ. Бэйэм кыахпынан аха. Оҕолору спортка уйаары элбэхтик уонна населениены тардары. Онтон 2001 жылга туох буолбут ынтаах улахан халаан уута кэлэн ааспыта. Буолбута диэн. Онно бүтүннүү турар бэйэбитинэн хаалбыппыт биһи. Диэбит бүтүннүү полностью ууга барбыта. Онон этэгирди документнэ эрэ хааллахпыт дии уонна таҥаспытын да хатаан быһабатахпыт диэ курдук. Ону миин учууталлартан учуутал диэн туох буолла дии. Оҕолору кытта туохха үһэ үрдүк иргэ ыыта аспиттэрэ бүттүлэринэн көтүтэннэр. Онно онно руководителинэ сылдьыбытым. Кыра оҕолорго оскуола оҕотугар, кырдьаҕастарга онно руководитель быһыытынан сылдьыбытым. Онно уоттарын оттоон, аһаталаан, онно ол кэнниттэн бөһүөлэктэринэн, ыалларынан тарҕатан, төннөрү күнүстэр Ол билиэннэ харахпар баар. Алдьархай күүскэ учуутал үлэлээбиттэрэ. Учууталлар олох алдьархай түннэр күнүстэри. Онно үлэлээммит болуттан кэнниттэн бу кэргэним Айыкка диэн бу көһүөххэ наада диэн бу туохха дьонугар чугастыы эмээххинымнам. Онно чугаһыахха диэн Дьокуускай куоракка көһөн кэлбит. Ол көһөн кэлэн бараммын бу специальный коррекционная школа-интернат номер 33 диэн куорат Дьокуускай оскуолатыгар түбэспитим. Онно кэлбитим боксанна оттон иччээригим директорым хатаммат диэбитэ. Онтон өйдөөбүтүм, оттон ис-иһэ киирбитим, оказывается, инбэлиит оҕолор эбит. Инбэлииттээх оҕолор, доруобуйанан хааччахтаммыт оҕолор. Ол оҕолорго хайдахтаан көҥүллэммэт бокса. Ол иһин балааттан элбэхтик көрдөөн, көрдөөн, көрдөөн Мин случайбар еще бай тренер түөспүтэ Давыдов Петр Николаевич диэн. Ол киинни көстөн бараммын дьэ кини сүбэлээтэ. Манна оҕолорго маннык спорт баар, Орлиптин диэн, онно эттиэҥҥин оҕолору международный уровеҥҥа да таһаарыаххына Россияда илдьиэххинэ диэн. Ону ылыстым. Онно ылсарбар буола бэйэм эрчиллэн хаҕалаатым. Онно эрчиллэн бартын билиэхпин наада буолла исиһиттэн, бокса буолбатах буолла, атын буолла дии. Ол исиһиттэн үөрэнэн бараммын бу пауэрлифтинг диэн көрүҥҥэ Ону хайдах үөрэммиккиний, тугу туһаммыккыный? Мин онно буоллаана тохтаабытым, бэйэм эрчиллибитим, аҕалаабытым. Онно наһаа маннык били билиҥҥи курдук интернетинэн видео наһаа Оннук хуох буолла. Ол 2001 сылга оннук диэн хуох буолла дылах. Ону ол киһи хурунан, бартын хурунаммын. Күрэхтэһиилэргэ сылдьан бартын хурунна сылдьабын. Төһөнү оҥороллорун, хайда эрчиллэллэрин бартын эмээрэ блокноттар хурунна сылдьыбытым. Төһөтө подход оҥороллоруй, төһө рабочайы биэрэллэр битии дьоҥҥо диэн ону көрөммүн балан барытын хурунан тараанан бэйэм маннык туохха исиэ киирэ алдым. Исиэ киирэн бараммын туран бу спорду сөбүлээстим. Бэйэм кытынным. Дальний Востокка баран улахан дьоҥҥо жимҥа бастыыбын. Онтон баллана туохха хака иһэригэр түөрт төгүл бастыыбын. Онтон миэстэлэһэбин. Онно ол курдук. Онтон баллана дьэ оҕолору ылсыахха наада диэн. Спортсмен буолан даннай бар бу. Оттон бартыгар дэгеттем. Волейболлуун дааны, сүүрэбин дааны, бартыгар ханьардыыбын дааны. Үчүгэйдик ылыйын бартыгар физруктен оннук буолуохтаах. Бартын хатыахтаах. Оттон туох уоҕа этэ холобур эн доруобуйа оҕолоро эччиэриттаан дии. Доруобуйа оҕолоро ха. Оттон манна хааччахтаах Дьэ оҕолорго оттон да кэлэн баран туох атыннаах. Хайдаҕар халлыы иһин туох этэ. Атыннаах уонна вообще атын психологиялаахтар. Туох чараас дьоннор. Аңырык чараас дьоннор. Онно специальный подход баар буолун. Именно маннык киһини кытта үлэлииргэр подходтаах буолуохтаах киһи. Ыңырык чараас дьоннор иронимай, ону хайгыаххын наада элбэхтик хайҕаан уонна таларгар эмиэ көрөҥҥүн талыаххын наада оҕолору сорохторго дьаҥанастары сөп түбэспэт диэбит курдук тимиргэ үлэлииргэ давлениелаах булуохтан сөп, внутренний давлениелаах булуохтан сөп эмиэ оннуктарын көҥүллэммэттэр сүрэхтэри чуобулуктаах ол гынан туох ааман да туох ылсыбытым мин специальный олимпиада диэни оны спец олимпиада диэн билигин адьака хайынна бу бүтэһик күн ыһырыыларга ол инне буола ол ким паралимпиада диэн баарты паралимпийский чемпионнардаахпыт призердэрдээхпит диби именно по жиму лежа вот ол иһин была бу Көрүҥҥэ ити Петр Николаевич сирдээбитинэн ыламмын былаана кини наставник курдук этэн биэрдээти бу суолунан бар диэн. Ону ыламмын ылсаммын эччийэн хаҕалаатым. Ол эччийэн хаҕалаан республика уонча оҕону чемпион оҥордум. Соһуйдулар аҕай ону хайда эччийэний диэн. Ону бэйэм методикабынан тохтоотум туспа. Ээ бэйэн ньымалааххын Ньымалаахпын онно кэпсээбэппин дьоҥҥо. Ону буоллаан оттон 30 бырыһыанын дьоҥҥо көрдөрөбүн, оттон сорох бырыһыанын көрдөрбөппүн диэбит курдук киһи бартан буолла дии. Любой физрук изюминкатын арыйан биэрбэт улаханнык. Аны эттиэн туохха үс международный кытындыбыт. Бастакы 2008 сыллаахха. Онно баллана мииттэн аҕыс оҕо киирбитэ дьигинэн сборной команды Республика Саха. Ону буолан хүрүбэт барта буолаллар диэн үс римерте хостогун туорат диэбиттэр. Ону чэ туохтааммын Алдантан иин ылбыттар оҕолору. Ону биэс оҕом хаалларбытым. Ол биэс оҕобуттан икки оҕом бастаабыта. Икки иккис буолбута, биир үһүс буолбута. Бары миэстэлээн. Бары миэстэспиттэрэ. Аны за чемпиона диэн эмэ медаль ылбытым международный оонньуу кэннин. Ол аата биир ыллаах кэлэҕин уонна хэтте сылынан түмүк кэлэр да. Оннук хэтте сылынан түмүк кэллэ. Олох ол кэлэрбэ башы бу оскуолаҕа спорт тахыбакка турбута. Даже куоракка республикаҕа тахыбакка он директор эппитэ олох хайаан да үлэлээн эн үлэлиибиккин билэбит диэбиттэрэ, истибиппит диэбиттэр. Онон эн бу оҕолорго ханна эрэ спорду булаҥҥын таһаар эрэ диэн. Ону этэ таба тайанным диэн этэн билигин. Ити оҕолорго таба тайанаммын, ити оҕолору таһаараммын үрдүк ситиһиилэргэ тиэртим. 2012 сыллаахха эмиэ дьиэ буолла. Онно эмиэ оҕолорум киирдилэр аҕай. Эмиэ 2012 биэс оҕо киирдэ. Онно ол иннигэр 11 10 сыллаахха 11 сыллаахха 10 сыллаахха Камчатка бараммын лучший цель года буолан кэллим. Онно сахалыы оонньууларынан барбытым. Онтон буллана онно кыйаммын путевкаламмын финалга бардым аны Екатеринбург куоракка 11 сыллаахха. 11 сыллаахха бараммын 5 буолан барбыт хакайттым. Онно мин бастаан кэллим. Тоққа эмиэ лучший учитель России буолбутум. Физкультура учителлэригэр. Онтон буолла кэлэн бараммын ити оҕолорбун кытта Отто остуолга урдаам кубокпын уонна наградаларбын уонна дьэ эһиттэн күүтэбин уонна диэбитим 12 сыллаахха мин курдук киһилэниэхтээххит уонна миини үрдэхтээххит диэн. Оҕолорум олох үөрбүттэрэ хайдахха үөрбүттэрэ имбилит оҕолор. Аны имбилит бу доруобуйаны хаччыктан бу тоҕо хараҕа олох маннык ууланан олох ылбыттар этэ. Онтон ол оҕолорбун кытта бииргэ олох это мин бииргэ хаһаннаан туохтаахпын остуолга халык уурабын уонна бииргэ чайдаһабын бииргэ сылдьыһабын оҕолорбун кытта хаһаннаана туспа сылдьыбаппын ханна да буола күрэхтии Доҕор атас курдук буолаан ол ааттыы сылдьабын аҕа курдук аҕа курдук ол иһин буоллаана аҕабыт диэн ааттыыллар оннук гынан буоллаана оҕолорбун кытта выступайдаатыбыт адьахха үчүгэйдик кииристилэр Олох оннук гынан бары миэстэлэстилэр. Бары бас икки оҕо бастаабыта эмиэ. Онно икки үһүс, ону биир иккис буолбута. Оннук гынан үрдээҕин оҕо үөһэ таххар эбит. Доруобуйанан хааччахтаммыт оҕо олох тустулларыйар эбит. Уонна самое главное мен оҕолорго биэрим диэн бу социализация диэн. Доруобуйаны хааччахтаммыт оҕо дьиэттэн тахсыбат буолла дии. Аны хас да оҕону дьиэттэн таһаарбытым олох. Дьонноро олох күүспүнэн олох туохтааммын кэпсэт дьиэлэри киирэммин кэпсэтэммин оннук гынан таһартааммын таһаран тыһын билигин киһи буола сылдьаллар. Киһи ыал буолан сылдьаллар, онон киһи үөрэр. Онтон бу 16 сыллаахха бүтэһин кыттыыппыт. Ону 16 сыллаахха үс оҕом порождение опорной двигательный аппарата диэн дорона хачыктым оҕолор олор биир оҕом бастаабыта. Аны бу 25 сыллаахха дьикти баайы. Спец Олимпиада впервые буолбута. 25 сыллаахха онно 25 медаль аҕалбыт. 25 сылга 25 медаль уонна 25 буолан барбыт. Дьикти батта. Бары Казан куоракка бары. Бары местестилер. Мен оҕолорум бастаатылар. Мен эчебит оҕолорум. Онтон атын тренер чебиттер биир тенниске биир бастакылаахтар, уонна бат иккис үс месте буолбуттар. Оны мен аҕыс оҕом бары чемпион буолбуттар. Ону ити дьиктитэ диэн бу Киһиэхэ бу 105 сылга 105 медаль диэн ыҥырыппат да. Киһи төбөтүгэр баппат. 105 сыл бу 105 буолан барабыт диэн. Барта датата барта биллэр дата диэн. Хөп түбэһэр диэн. Ону ол туох диэн Казан куорат аттан мин аҕам дойдута буолла дии. Аҕам дойдута, ону видимо өбүгэлэр көмөлөспүттэрэ буолуо. Оннуктан хака тугунан били ньыматынан киһи алаадьы уурар. Сиэри туому тутуһабын, эбиһээн дойдуга көтөн кэллим, эбиһээн ханна буолун, эбиһээн уурабын. Оннук түбэлтэлэр эмиэ бааллар интириэһинэй. Онно элбэх ити инник түбэлтэ түбэспитим алдьархай ити кирдик баар быһыылаах күүс-көмө. Ото бэйэҥ манна да эмискэ кэлбитиҥ хайдах эрэ айылҕа бэйэтэ оҥорон бардын диэби курдук оҥорон дьылҕа хаан курдук. Дьылҕа хаан курдук оннук манна кэлбитим оннук курдук. Бу туох диэ ыарахантан ыарахаҥҥа илдьэр диэ бэлбэккэлиир диэ миин бэлбэккэлиир буолла ол аата ону хайдах эбитий диэн бу ыарахаҥҥа бараҕар бу ыарахан маннык нойону хаччыктаммыт оҕолорго төлүүр адьахай ыарахан ити мин 25 сыл үлэлээтим онон адьахай билэбин бу буквально специальный олимпиадаҕа ол бараммыт фурор оҥорон кэлбиппит адьахай он билим буоллаҕына туох диэн бар бу четвертого спецолимпиада тойотон көтөн кэлиэхтээх онно бу рамках туох курс буолатар физкультуристалларыгар бу хахайрын киэнэ туох институт туох учууталлар туохтара образование института повышение оҥорор онно буолла мин биир күн туох ыытыахтаахпын семинар адаптивная физическая культура диэн Оны ити тэрийэдьабын, билигин күүстээхтик ыытыахтаахпыт. Оны ити билигин спецолимпиада хахайрияр хайдыытын хайнарыахтаахпын. Онно миин бала анаабыттара старшай тренеринэн. Оттон дойдуга били кытаанах балаһыанньа буолан олимпиаданы иин бобоннор ол иһин бобоннор билим бу биһи бу испитер эрэ буолар. Биһи дьиҥинэн Германия барахтаат эбит. Онтукабыт баллаана һэрии буолаалан туохха Казан куорат ыллаҕа дии. Руководствота. Онно ол иһин буолла онно бараммыт биһиги күрэхтэһэбит. Билим буолла онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Эми олимпийскай оонньуу курдук эми барар барта араас көрүҥ барта бар. Олимпиада киирэр оонньуулар барта бааллар. Ону үчүгэй биир үчүгэй диэн тохтууллар эбит классификационнай туох барар эбит, күрэх барар эбит. Ааманнай. Ону күүстээхтэри кытта күүстээхтэр киселлэр, олох мөлтөхтөр кытта олох мөлтөх, маннык доруобуйанан олох мөлтөхтөр туспа киселлэр эбит. Араараллар. Оннук араараннар, оннук күрэхтэһиннэр эбит. Вот онто үчүгэй эбит. Тоҕо диэххинэ буоллаҕына, нэһиилэ хаама сылдьар киһи или көтө сылдьар киһи атын буолар, атын буолар. Вот ону эмэ тутуһаллар эбит. Оннук гынаннар араартааннар күрэхтэһиннэрэллэр эбит. Вот ол иһин буоллаҕына били Оччо кимиэхэ баар кыах үөскүүр кыах кыах көстөр буол кимиэхэ. Ким эрэ онно кыаҕырар, маннык ким эрэ атын көрүҥҥэ маннык кыаҕырар диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына дьаххай бары медаль баттар, конечно, но кыайбыт эрэ дьон ылар. Онно алдьархай уларыйан кэлэллэр. Социализацияланан атын дойду бу сылдьыахтарын наада диэн мин илдьэ сатыыбын инник оҕолору. Төһө да кыайдын кыайбатын. Кини барара наадалаах диэн. Тоҕо диэххинэ кини олоххо үөрэнэр, атылаһа үөрэнэр, сылдьа үөрэнэр, сөмөлүөтүнэн хайдах регистрация барарга үөрэнэр. Ити барытыгар олоххо үөрдэҕин. Киһи олоххо үөртэн киһини киһи гынар буолла киһи. Ол иһин учуутал диэн аттаныахтаах киһи. Ону элбэх буолла. Мин элбэх үлэни үлэлээбитим эдэр сылдьан. Урут тугу бүтэрэн турда. Речной училище бүтэрбитим ааммыннай. Онно Речной? Аха, бүтэрбитим. Онно уста сылдьыбытым. Онно эмиэ сөбүлээбэтэҕим. Онтон рабочайдаан да көрбүтүм. Онто ити бу учуутал үөрэҕэр 1999 сыллаахха кэлэн бараммын сөбүлээммин үлэлиир. Төрүттэргэр учууталлар бааллар дуо? Бааллар. Таайдарым бааллар, учууталлар, математиктар. Оттон физрук суох мин оҕотохпун. Оттон билигин бырааттарым бааллар, билмээттэрим бааллар. Аны үөрэппит оҕолорбуттан бу наставниктааммын бу оскуолаттан физкультурнай үөрэхтээһини бүтэрдилэр. Колледж, колледж. Онно даже биир уолум бу оскуолаттан доруобуйата көнөн, бу олох көнөн туохха субуоҕа иһин ыйдьан кэллэ. Уонна тэҥҥэ тэҥҥэ үлэҕэ аламмын тэҥҥэ сылдьан маннык көрө сылдьаммын үллэтэ сылдьабын. Онон туох киһи үөрэр, конечно, бу хаамай главный тыыннаах кэллэ. Уонна буолла бу туохтуу сылдьар, үлэлии сылдьар, хамныы сылдьар. Бэйэҥ оҕолорун курдуктар буолла. Ата бэйэм оҕом курдук отец дииллэр, батя дииллэр. Нуучча оҕолор буолла дии. Ну, хаха оҕото аҕыйах. Ну, кэнники биримэ дьаха элбээтилэр, билиэн биһи хаамай үөрэбим диэн, мин үөрэм диэн, билин компактнай буолуоҕа, биһи Ил Дархаммыт Арсен Сергеевич Николаев кини хонтуруолунан билигин биһиэхэ оскуола тута сылдьаллар. Сэлгээсэ улахан адаптированная школа диэн республиканскай булуктаах. Онно 500 оҕо кэлиэхтээх. Дьиэскэ сааттаах буолар. Ынырык батта. Барыта мен баҕарам курдук дьэ кэлдик тренажерный заллаах. Икки зал буолар, онто кэнсиэттиир сирдээх, дьэ барыта бар буолуо диэбиттэрэ. Беговой дорожка, стадион. Оҕо айдарыгар барыта баар Оҕо айдарыгар барыта баар буолар условия уонна массаж, лечебный массаж иин оннук маннык. Оттон бастаах аҕаларгар условия олох мөлтөх буола. О, мөлтөх буола. Билин да мөлтөх. Билин олох кистээбэккэ олох мөлтөх. Тоҕо диэххинэ мин билин ити опциянан туохха эмиэ махталбын тиэрдим этэ. Самородок спортивный комплекс Самородок адаптивная физическая культура тойонугар Ивановка. Бу кинилэр Ньургун Иванов Ньургун ким Сергей кинилэр уонна ким Михайлова тугунан Анастасия Семеновна көмөтүнэн мин буолла итиннэ эрчиллибитим ыраатта. Ол буор босхо киирэбин, зал онно олох бириэмэбин ыйан кэрдэн береллер, бачча мин эппит бириэмэбэр турараллар. Онон адьаххай бу эччэр киһи адьаххай көмө буолла дии. Харбыыллар буолла дии. Харбыыл харбыыллар свободный бириэмэлэригэр уонна буоллана тренажерный зал кэччэллэллэр. Онно биһиэхэ анаан били результативный тренер диэннэр миэхэ оннук биэрэллэр. Оттон мин быйыл үөрбүтүм диэн быйылгыттан төлүүр буоллулар. Мин буоллана чыта сүүрбэ сүүрбэ киһи быһа босхо тренердэн кэллим. Уонна иннигил результат оҥордум. Босхо биир да кэпиэк ылбакка. Это били туох диэн буолла. Бэйэм ханаа этэринэн. Хамнаһын Хамнаһын физрук эрэ буолла. Физкультураны үөртэбин Оны суоны Ону таһынан суоны биримэр оҕолорбун этчиэбин диэн курдук. Аны диэбэр утуйарбар кэлэбин хоноһо курдук. Энтузиаст курдук. Ата энтузиаст. Энтузиаст өһүккин. Онтон бу быйылгыттан дьэ төлүүр буоллар. Быйыл көрдүлэр, результат көрдөрдүм, дакаастаатым. Онон быйылгыттан төлүүр буоланнартан билигин эдэр да дьон үлэлээн эрэр быһыылаах. Туоххана эдэр дьон билигин олох барбат. Хаччы төлөөт буолта вообще чугаһаабаттар. Да дьахайдаах үчүгэй образование бүтэрбит эмиэ үчүгэй оҕолор бааллар. Олорго сүбэлиибин, амалыыбын. Маннык спорт баар, манна кэлэҥ биһэлилээн, мин көмөлөһүм. Тахха наада диэн. Диэн буола бу оттон туох осенан дойду президент оттон өйдөөн өйдөөн бу заслуженный учитель оҥордо дии. Тым кистээбэккэ эппэттэххэ хахайра хотохпун. Сурук уонна ОБЗР учителя заслуженный бу звание ылбыт. Сыл аста. Оттон үлэ туох диэн буолла дии. Дьол буолла дии. Үлэлээх, киһи үлэлээх буолланна медиа эдэр. Мин билигин алтон үспэриттэнним аны бу. Эдэр көтө эчиллэ этэ. Эчиллэ бүгүн. Бүгүн бүгүн оҕолорбун кытта эппистэн эчиллэбин, хаалабын. Оттон туох буолла дии. Здорового образа жизни диэн дорон чэбдигирдии эмбир бар булуктах. Ветераннарга кыттаҕын. Ветераннар кыттан. Кыттан волейболлубун, билин туохха метив округтарынан киселлер. Онно мин бэйэм округпар оонньуубун. Буквально үһүс миэстэ буолбут ааспыт күрэхтэһиигэ. Ото ити этэн аһардыҥ оҕолорум эн өссө икки маастары икки кандидат маастарга кандидаты иитэн таһаарбытын онуттан призердар чемпионнар Дети Азии Ото бу буквально этэ да барбаккын этэ да барбаппын уонна бу буквально бу кубок буолбута улахан дьоҥҥо декада инвалидов Онно тэрэҕэннэр бу кубок Республика Саха Якутия по жиму лежа буолта. Бу дорогуна хачыктам дьоннорго, онно хараҕынан көрбөтөр туспа. Туохтарга хатаан хаммат опорный двигательный дәрмерте дьоннорго эмиэ туспа. Уонна интеллектуальный нарушениялар диэн дьоннор бааллар, оннуларга эмиэ туспа диэн. Эмиэ инбэлиитинэстээхтэр. Мен основном онно дьону көтөллүүбүн, онно опорныйда дьону көтөллүүбүн. Вот онно Дьон холобур күрэхтэһиигэ буоллаҕына мин оҕолорум почти бары миэстэлэстилэр. Үс чемпионы аҕалбытым улахан дьоҥҥо бу оҕолор. Үс чемпион уонна буоллаҕына үс иккис миэстэ уонна икки үһүс миэстэни ылбыттар уонна икки оҕо туораабыт. А так олох үчүгэйдик кииристилэр. Биһи буолла билиэн бу март ыйга улахан күрэхтэһии тахтаахпыт бастакы специальная олимпиада Хакаһиригэр буолуохтаах спецолимпиада диэн. Вот онтон мин отбор оҥороммун команда командатын оҥороммун сбордаан бараммын Россия диэхтээхпин. Бэт. Индикитин өссө Махачкала куоракка футбол буолуохтаах. Онно уже ыҥырыы кэлбитэ. Онно футболга эмиэ билимниэхтээхпит. Вот. Үлэ баһаам. Үлэ баһаам, олох инклюзивный образование билигин олох индики былааннара дьаххай эрдэттэн көрөн эрдэттэн маннык үлэлии сыртахха эрэ итии кэлэр. Оннук кымматахха таххабат. Оттон на встрече иһин дьоннор бараллар. Оттон өйдүүр дьон өйдүүр. Өйдөбөт дьон өйдөбөт буолар. Ону туох, конечно, Барыга кэллэргэ билиэн адьахай ыараата, аһата собуо буолан хаалла. Ол иһин билигин спонсор буларга адьахай ыарахан, но өйдүүр дьон биир хантан эрэ булан биир көмө көмө оҥорор. Тоҕо диэххинэ билигин спорт комитетинэн киһи хатаан туохтаан илдьибэккин, тоҕо диэххинэ хаҥа хайдан эрэр спорт. Ол иһин буоллаҕына биһиги хайыннарыахтаахпыт, биһи бэйэбит көрдүөхтээхпит, бэйэбит таһарыахтаахпыт диэн. Вот. Оттон ити ньымалар даахпын диэтинни бэйэҥ. Ото кыратык хэгэтэн көрөр буоллаххына, то бартын арыйбатыҥ бил Оттон туох диэн? Аа, туох холобур, туохха олоҕураҕыный бу? Мин баллана күүс качайдаһыҥа олорон дьоҥго, тода кана үстүн дорогуна хаачыктамыт дьоннор систэрин мөлтөх болар. Систэрин хайдат чиэргэ диэн. Онно хахалы оонньууларын туһанабын. Хахалы оҕус тардыытын Өбүгэлэр оонньуулара. Өбүгэлэр онно бириэмэ таттарабын. Ким төһө түргэн тардыбыт, он илиилэрэ хайдар, сыпкастара, онно ырҕатан иһэбин. Көлүөһэҕэ ыарахан туохтар уурталыыбын, онно состорон гиирэни уртала, онно соһуннар бээлэр да билбэттэр. Күрэхтэһэр курдук гыналлар, онтон оонньуур курдук, онтулары кинилэр күүс сайдар буолла дии. Сис атах барыта минимальнялар эгин барыта сайдар. Ол иһин буоллаҕына кинилэргэ маннык сахалыы оонньуулары кыбытан биэрэм. Оонньуун через оонньуу Маннык оонньууну маннык күүскэ ачайдааһын эмиэ баар буолар. Уонна баллан оттон туох буолла дии. Элбэх хакылы оонньуулар бэйэм аяттыыбын, айабын. Ээ дии. Аха, то бу оторунан кинигэ таһарыктаахпын. Именно маннык доровина хачыктамыт дьоннор хайдах оонньуунан нөҥүө хайыннарыыны диэн. Олох кэчигэр дактартан. Кыылы бэйэтэ научный үлэ курдук. Научный курдук, аха. Те билим болотон түүн үлэттэн киэһэ кэллим на чайдаатым нааны хытан эрэн хытан эрдэхпин оннук оонньуулар киирэн кэллэр төбөбөр.